de sabia, sarique, caxinguelê, maracajá, voo de mate, tapere, saci, perere, boitatá. Quando os bichos e seres saírem de dentro da mata fechada. Hola, ¿cómo están? Bueno, bienvenidos nuevamente a un unboxing. Esta campaña sería la campaña 4. Los productos. Bueno, comenzamos con las cositas de bazar. Tenemos dos herméticos del mismo color, los que tienen asas. Tenemos dos de estos. Tenemos de los tarritos diamante, tarro diamante. 2, 3, 4. Parece que eran más. Ajá, 2 de cada color. 2 negros de tapa negra, 2 de tapa blanca y 2 de tapa gris. No sé qué tamaño vamos a tener. Estos venían en oferta, creo que estaban 2.000 cada uno. Después tenemos un vaso Star Borgoña. Color Borgoña. Un vaso para café, té. Después tenemos por acá un set de cucharas medidoras que vienen 6 medidas diferentes. Ahí están una dentro de la otra. Después tenemos el mini cúter de patita. Yo estoy separado, no puedo abrir. No voy a abrir porque es mío. A ver. Acá. Ahí está. Bueno, este lo voy a sumar a mi mini cúter. ¿Dónde está? Mi mini cúter de nube que ya tenía. Bueno, los voy a dejar por ahí. Después tenemos dos mini figuras decorativas para celular que no sé qué serán porque como vienen cerradas y tienen un paquetito adentro, no sé qué diseño tendrá. Así que ese no venía sin elección, así que quedará a criterio de la clienta. Después tenemos una bandeja, que esta creo que estaba en las ofertas para nosotras. Una bandeja rectangular de color verde. Nosotros tenemos la bandeja de color rosada. Muy linda, práctica y duradera. Bueno, después tenemos un set por 2 de rejillas para la bacha de la cocina. Ahí está, dos colores diferentes, una rosada y otra celeste o azul. Bueno, seguimos con lo que es perfumería. Tenemos 1, 2 deocolonias de la fragancia Belle. Después tenemos 2 deocolonias masculinas de la fragancia Anthology. Tenemos 2 deocolonias de la fragancia Magma. Esto es masculino. 2 deocolonias de la fragancia Fly. 2 deocolonias de la fragancia Paraíso. Y 2 deocolonias de la fragancia Jetem. Estas son femeninas
y estas 4 serían las masculinas. Después tenemos voy a reír. Paralo. Después tenemos una base, a ver si la puedo abrir. Esto lo sé yo. Bueno, no la abramos porque es de una clienta. Una base mate de la línea casual. Ay, no sé si llega a ver. Es el tono Nude Beige, el número 2. Y tiene su fecha de vencimiento también, el 8 del 27. Después tenemos la esperada por mí máscara para pestaña marrón de la línea SK, que no la voy a abrir todavía, la voy a abrir después. Una es para mí y la otra es para revender. Después tenemos esto, que son brillos labiales, que venían, no en oferta, pero venían como promoción en productos de lanzamiento. Encargué bastante, me estoqué, pero quiero abrir uno porque uno me va a dejar. Está abierto. Y creo que son todos del mismo color. Ay, no dice qué color. Sí, son todos del mismo color. Vienen sellados. A ver si lo puedo ver ahí. Presentados. A ver. Ya que estamos. Ay, qué lindo. Ay, qué, qué lindo el olor. A ver si se ve ahí. Es bien clarito igual. El color. Se ve el brillo, pero no sé si se ve. Apenas un tonito rosado. La verdad que linda. Bueno, todas estas son para revender porque no venían en el catálogo. Así que voy a aprovechar. Después tenemos dos shampoo anticaídas. Estos sí venían en oferta en el catálogo. De la línea Raíz Vital. Tiene extractos de ortiga, quinina y romero. Y es un shampoo anticaída. 2 unidades. Después, esto también venía en la oferta para nosotras. Un botox capilar que rejuvenece la fibra capilar, reduce el brillo y el volumen, hidrata y nutre profundamente. 2 unidades. Después tenemos 1, 2, 3, 4 labiales cremosos de la línea casual. Uno es el rosa soñado, si vos querés mostrar cerca de la cámara. El otro es rosa tímido, más cerca si se ve el color, por favor, señor secretario. Rosa tímido. El otro es Natural Velvet. Este. Y el otro, este es mate. Este es Cherry Velvet. Ah, y ese también es mate. Ahí está. Después tenemos 3 protectores. 3 protectores. Uno es protector labial humecto nutritivo antioxidante de pepitas de uva. El otro es protector labial antioxidante Vit C. Y el tercero es un protector para labios con aceite de jojoba
de la línea Lip Care, efecto rosa perlado. Por último, tenemos un desodorante antitranspirante antibacterial para pies que dura 24 horas. 24 horas de eficacia. De la línea, de la línea Stand Up de la banda. Bueno, después me queda todo folletería del programa de indicaciones de campaña 6 a 8 del 2026, donde por una indicación efectiva ganas un set de neceser y un cepillo para cabello, y por 2 indicaciones efectivas a lo largo del programa, o sea, durante estas 3 campañas, te podéis ganar un secador de pelo. Ahí está. Después nos llegó una invitación a la Expo de Violeta, la primera del 2026. Así que también tenemos esto próximamente. Después me llegó un nuevo catálogo de premios donde podemos seguir sumando puntos, pero no sé. De campaña 6 a 11 sería. Para poder juntar puntos. Estos puntos se los dan mediante el monto que uno carga de pedido, por los productos de preventa, por presentar pedido y otras cositas más que le suman puntos. La verdad que está más lindo que el catálogo anterior. Pero bueno, ya veremos si participamos. Después me mandaron 4 folletos, creo que uno había comprado yo igual. Voy a fijar. Catálogo. Claro, yo había comprado 2 folletos y me mandaron 2 folletos de regalo. Tengo que hacer el repaso de la revista de la campaña 5, que todavía está vigente. Y vamos a hacer un repaso de ese librito también. Y por último tengo el premio. A ver qué es. Tenemos una ampolla protectora del color de la línea Expert. Protege y sella el color, dice. Este es el regalo. Bueno, eso ha sido todo. Espero les haya gustado el video y nos encontramos en la próxima campaña.